Kan siar dingmi Nehemiah bung 1 cang 1nak ihsin a cemnak tiang kha si. Cang 1nak ihsin cang 11nak tiang kha a mi thu hmuahhmuah kha tuizing caan ah Pathian hmaiah thlacamnak kan nei ta pei. Vancung Pathian rinsantu Nehemiah. Nehemiah timi ih sullam hi, Nehemiah timi sullam cu God comforts tinak si. Pathian in a thlangam tinak si. Pathian in thlangam, Pathian in thlangam tinak si. Anih ih Nehemiah cabu hi tui Masoretic text timi ahcun rak pum si. Ezra le Nehemiah hi bu khat ih rak siarmi si. Cun Nehemiah ih thu kha malte kan zoh ta ding. Anih hi Artaxerxes timi Longimanus timi pa in siangpahrang a ṭuan kum 20 a kimnak ah anih cu Susa khuapi ah cupbearer dinhmun in rak umtu a si. Cupbearer cu ziang si? Nohai kengtu si. Siangpahrang pawl sabitti si lo le ei le in, ei ding an pekmi kha a hmaisa bik ah rak tep hmaisatu si. Siangpahrang thattu, that duh ruangih, ziang kan ti ding, tur rak hmangtu pawl kha tur an hmang pang asile, zo a thi hmaisa bik ding si, siangpahrang thi loin Nehemiah kha thi hmaisa biktu ding si. Ziangahtile, siangpahrang ih ei le in ah tur a um pang maw timi teptu tla a si. Cupbearer a si, hnaṭuan cu khami hrimhrim kha si. Cun siangpahrang kiang ih hnaṭuan ding rengreng cun mi tuak deuh tla si ṭul, kharvar deuh maw? Nanmah vek ih thu lo suh caan khal ih vik vik ti sang thei cih pawl cu vek kha si ṭul. Siangpahrang in thil pakhatkhat a thei lo ruangah maw, a si lo le thil pakhatkhat a hngilh ruangah maw, cumi ruang khalah a kiangah ding pawl cu thluak lam khalah, theinak lam khalah kau zettu an si ṭul. Cun thu suh tinten sang theitu si ding kha si. Curuangah fimnak, thiamnak neitu tla an si, hmel ṭha an si ṭul, ruangrai ṭha an si ṭul, mi tuak hawngkham ṭha an si ṭul. Men na menmen an si lo. Cun himi caan ah hin Bible in, Bible sungah kan hmuhmi cu cang 1nak sungah kan Kislev timi kha kan hmu ding. Khami kha anmah ni thla siar dan si. Kannih ni thla ahcun November thla hrawng khi si. November thla hrawng khi a si. Judah pawl ih calendar a si ahcun ni 9 kimnak, November ni 9 kimnak si Kislev timi cu. Ni 9 kimnak cu sin, cumi ni 9 cu kannih calendar, Pope Gregory calendar kan hmang si le cu November ni 15 sin December ni 15 karlak hrawng ih a ciahmi ni le thla si. Cun Jerusalem khua ihsin himi Susa khua ih lamah ra pan ih ra tlawngtu pawl, Hanani timi le brother tiah a ti. Hi thisen zompi unau maw si ding, maw ka rualpi ti, ka unau ti ih duh kawhnak ih a kawh meimei ding ti kha. Cun Judah miphun pawl cu Jerusalem ihsin an ra ih pacang ṭha ṭha tak pawl kha. Cule Nehemiah in Jerusalem dinhmun ziang vek ha si, an dinhmun ziang vek ha si timi thu kha Nehemiah in a rak sut hai. Cutikah Nehemiah ih nunnak ah fiang tein a langmi cu ziang si? Hinah Nehemiah in a rak hngaknak san hi a ngaihsak zia lo. Thuhla a rak sutnak in a ngaihsak zia lo a lang. A mipi pawl thinhar le mangbang vansang in an um maw um lo timi ngaihsaknak thinlung thawn Nehemiah in hi Hanani le pacang ṭha pawl hi a rak sut. Annih hi tui kan rak sim zo vekin a ruangrai khalah khan zet, mawi zet hi an si a ṭul. Ziangtik khalah siangpahrang in thu a suh khalah sang thei vawhvawhtu si a ṭul. Siangpahrang kiang ih, i ti vek ih siangpahrang kiang ih hnaṭuantu dingah hin Nehemiah hi mitling pakhat a rak tling vekmi pakhat a si. Curuangah mitawk a si ti hi a fiang. Rampi pakhat, Persia rampi, Babylon rampi, ram kau zetmi minung a rak din hmanah minung ting 2 lenglo ih khuapi rak dinmi a si. Khalai san ah. Hiti kum reipi saltang ih an um hnuah siangpahrang pa in Judah mi pawl cu an ram ih kir sal theinak hmun kha a pek. Cumi hmun ah khan Nehemiah tla hi tlung thei ve a si. Asinain anih kha an ram Jerusalem khua ah tlung loin Nehemiah kha palace siangpahrang inn ih um kha a hril sawn. Mai khua le ram ih um ih hahdam zet ih mai khua te cu kan ngaina cio lo. Tlawngpi caan rei lo te khalah tlun. Ziang ngai va tuah lo khale mai khua ngaihnak hrimhrim kha kan nei. Ka khua te ka tlung ah, kan tlung ah kan diriam em em. Nehemiah khal hi cu le thotho. Mai khua le ram ah mai tappi ah to thei a si. Asinain siangpahrang palace ih um kha a hril sawn. Ziang ruangah a paih le a paih lo ruangah si lo. Pathian in a par a tumtahnak nei ruangah a si. Bible tlawng ah kan va thleng ih kan nih tla si lo maw? Sia in, "He," tiin ti tawk a um. Rualpi lak thawn a sinpi lo tawk caan tampi a um. Kum khatnak ah har, kum hnihnak ah khal har, kum thumnak khal har, kum linak a si cu har lo lo. Master hung kai si le har sinsin. Ngansia pawl kum 6 kum 7 Bible tlawng ah kan rak ceng. Kan rak um, a har le a nom ziangkim kan rak tep ve thluh. Tu nannih cu khatlam ah nan thiamthu vun lo rel sak sehla, nan khua a nai, phone nan hmang thei, nan bia thei. Ker le kawm te, mitthla cing te khal in nannih nan biak thei, nan nu le nan pa nan ngai thu nan sim thei. Nehemiah tla mai khua le ram ah nuam zet ih tlang thei si, sinain Pathian a par ih tumtahnak a neihmi fiang te a thei. Pathian a par ih tumtahnak a neih ruangah palace ih um kha a hril sawnnak kha a si. Tuni ah tlawng thawk ah tla kan rak sim rero zo. Hitawk hmun ah accidentally in ra thleng kan si lo. Rin lopi in kan ra thleng si lo. Nu le pa in fial ruangah kanmah ih lungto te si khal. Pathian in kawh ruangah, Pathian in kan par ih tumtahnak a neih ruangah hitawk Bible tlawng ah kan thlennak san si. Kan paihmi a si lo. Kan paih thluahthlomi a si thluh lem lo ding. Kan duh thluahthlomi a si thluh lem lo ding tlawng te zate tla. Asinain kan theih dingmi cu Pathian in na parah, ka parah tumtahnak a nei si ti fiang tein Nehemiah nunnak hmang kan nunnak ah kan zoh theng a ṭul. John Piper in thu a simnak ah, "Don't waste your life," tiah an ti. "Don't waste your time. Don't waste your life." Kan nun hi mangral men, man lak, a lak ih mangral rero men ding kan si lo. Ziang ruangah Pathian in kan par ih tumtahnak a neihmi kan hlawhsamter pang ding phan ruangah a si. Pathian in na par ih tumtahnak a neihmi hlawhsamtertu na si pang ahcun a poi zet ding. Curuangah Pathian in kan par ih tumtahnak a neihmi, na par ih tumtahnak a neihmi hlawhsamtertu, famkim lotertu, tlasiatertu, tlaniamtertu kan si pang ahcun Pathian a thinnat ding tlunah kanmah ih kan nunnak khal siatsuah rerotu dinhmun ah kan cang thei si. Nehemiah kha a paih ruangah a tangtangmi si lo, Pathian tumtahnak ruangah a tangtangmi si. Thi le nun karlak ah na ṭuan rero si. Tur a tel pang a si ahcun thi mei ding a si, siangpahrang palace rori ah thi cih mei ding a si. A thih ruangah ziang ih lukhaw man nei ciamco ding tla a si lo, sal dinhmun a si, sal pakhat men a si. Asinain ziang si, kan fiang tein thah ṭheh dingmi an si. Asinain cuvek dingin Judah miphun pawl kha Pathian in a siang lamlam hai lo. Anmah runsuaktu dingah, anmah kilhimtu dingah, nunau tla hi Pathian in bangran tein in tuahmi kan si. Sersiamnak ah Pathian image, Pathian ih, Pathian kan bangnak ah mi bang aw kan si, bangran aw kan si. Nunau kan si ti ruangah ngainep awk ciamco kan si lo. Pathian in in sersiamnak ah Pathian in bangran tein in tuah, rule ciah a dang awk men si. Rule ah mipa cu lu sinak, nunau in Nupi in a pasal hnenah tluk lo ding, rule timi ciah in dang. Esther tla hi miphun aiawh rori i dinsuaktu ah Pathian in a hmanmi si. Mi hrat khawkem khat a si. Pathian in Esther. Cun Pathian in Joseph tla kha Jacob te innsungsang pawl hmuahhmuah ti le rawl ei ding nei dingah Pathian in Joseph kha a rak timtuahmi si. Pathian in Joseph kha Egypt ram i rawl zemtu Joseph dinhmun kha thil ol a si. Lalnak le minthannak, thuneihnak nei cu a si ko nain a nun pawl kha kan zoh si le hram tuk a si. Pathian i khuakhan tla i olte Egypt ram ah thleng thei mei, thlengter mei awm tak. Harnak a phunphun a tong, harnak phunphun a tuar. Kurkurum sung i thlak caan, zuar caan, sal i an a kut ṭem in ka lo i a kut ṭem in an dirh rero caan, thil le ri bang i thil olsam a si lo. Siangpahrang dinhmun vek i thuneitu a rung sinak dingah kan harsatnak kha a rak pahtlang a si. Cuvekin Pathian hna kan ṭuan ding khalah Pathian hrang i timtuah aw ding mi kan sinak kan timtuah lai caan ah hin olsam tein, olpatlung tein phiatlan zong i ropit ve mei, tuah thei ve mei, ti thei ve mei, kan nunnak ah caan tampi a lang caan a um men thei. Na ropi pawl ziang ruang an ropi, an a phu kha an rak pekmi ol ve lo si. Nasa takin an zuam si. Nasa takin an tim an tuah awk si. A phu kha an pekmi pawl a ropi tuk si. Cuvek Joseph vekin, Daniel vekin, Esther vekin, Abraham, Lot te innsungsang pawl hmuahhmuah Sodom le Gomorrah ihsi Pathian i thuṭhennak hmun ihsi runsuaktu dingah Pathian in Abraham hnenah thu a rak sim cia, a rak timtuah cia. Cuvekin Nehemiah khal hi Judah miphun pawl saltangmi tlungsal pawl siseh, khatawk hmun i umtu pawl siseh, hauhruang a cim. Cun Pathian dan an buarnak ruangah nasa takin disgrace, Pathian in zaangfahnak, Pathian in dung in tun, Pathian in in dung tun thlang a si, kan cem, kan siatral a si timi thinlung kuai in an um lai, an um tungdingtu dingah le hauhruang a thumi pawl hmuahhmuah tungding sal thluh dingah Nehemiah kha Pathian in a rak timtuahmi a si. God prepare Nehemiah to be the redeemer of, or to establish or to protect his people. Sia Cung Ten tla i tawk hmun ah rak sim rero cang. Tlawngkainak ah an sia pawl in tu le tu in sim rero mi. There is a prepared place for a prepared man. Timtuah rerotu pa hrangah cu a hrangah a hnaṭuannak ding hmun, a tuah dingmi hmun timtuah cia a si. Tuah ka sut lawngtak in a voi nih ka lo sut cio. Siapa, siamah, crusade kan nauhak in ra tuah sak aw, tiin ra lo sawm bang ta sehla, okay a ti theitu na in pei. Okay thei thiam. A si lo si le, tuah copcop i, bawl copcop i, tuah ha si ding. Ziangtlukin Pathian hnaṭuannak dingah, camping tuahnak ding hrangah, crusade tuahnak ding hrangah, pastor tuahnak ding hrangah, Pathian hnaṭuannak dingah, ziangtlukin pukha kan pek, ziangtlukin timtuah awknak kan nei. Ziangtlukin Pathian hrangah timtuahnak a nei zo. The right time, the right place ah Pathian in nei ah a timtuah a si. Hmun le caan Pathian in ṭuanvo a lak, na timtuah awk a si cun Pathian hrangah. Nehemiah cun nasa takin Pathian a buan, thla 4 sung rori rawl ul in, tula a theih ve tein Jerusalem le hauhruang pawl cu a tlu ṭheh a si, siatbal ṭheh a si, meisa in urkang ṭheh a si timi a theih tikah cun riahsia in a to i a ṭap, tiah a ti Bible in. A thinlung kekuai tuk. Hebru miphun pawl to timi hi riahsiatnak langternak khal a si, tangdornak langternak khal a si, ka cem Pathian lo cu timi langternak khal ah, Jesuh Khrih khal in mipi pawl thu a zirh tikah to in thu a zirh ṭheu hmun tampi a. Pakhatnak i kan rak simmi cu Nehemiah in thuhla a rak suhnak ah khan a ngaihsak zia a lang timi kan rak sim zo. A pahnihnak ah cun mitthli tla le ṭap khopkhop tiangin a ngaihsaknak a langter. Ei, mitui thu kha ka lo sim ta ding. Theological formation, spiritual formation, ethical formation. Himi hi Bible tlawng ah thupi zetmi si. Ti a rak si. Cinken tlak zetmi le cinken ṭha zetmi si. Himi muril pathum, ke pathum, ban pathum te Bible tlawng hrangah a thupi zetmi si. Cumi tuah ṭhat awknak kan nei ṭul, spiritual formation, ethical formation, theological formation. Ṭap khopkhop tiangin a ngaihsaknak a langter. Caan tampi cu kan ṭah caan hi, ziang si, kan riahsiat ruangah kan ṭap ṭheu. Kan mitthli kan thinnat ruangah kan ṭap ṭheu. Asinain Nehemiah cu riahsiat ruangah si lo, a mitthli tlaknak hi riahsiatnak si loin caktertu a si, ticaktertu a si, a lungawinak thathotertu a si. Pathian in minung tampi thinlung ah cun a si cio ko. Thuhla ṭha theih maw, thuhla sia? Himi theih kan duh deuh. Himi kan duh deuh. Thuhla ṭha kan theih duh deuh cio si lo maw? Thuhla ṭha, boruak ṭha, thuthang ṭha ṭha theih kan duh. Kan inn lam ihsin, kan khua lam ihsin, thuthang ṭha ṭha theih kan duh. Thuthang sia a thlen caan ah, kanmai tuah ṭul caan, kanmai ti ṭul, vun ti ṭul um caan ah teh, ziang vekin so thuthang sia vun thei, dungkir san nei, in thei lo ding pam ti um san nei lo te. Nehemiah cu cuvek a si lo. Thuhla a theih lo ding. Tuar tuk a thinnak a ṭap. Caan tampi kan ti ṭheu, thlarau lo kan ngainat caan hi thlarau ih kan khah caan ah a si tlangpi. Thlarau ih kan khah caan ah mihlo ngainatnak, kan miphun, kan kohhranpi, kan minungpi ngainatnak, zawnruahnak kan nei. Cuvek thinlung, cuvek mipi, asilole miphun, thlarau lo lainatnak thinlung nei dah lo in caan kan hmang pang maw? Moses in Sinai tlang par ih Pathian a pawlkom, Pathian a biak caan ah ziang si a result cu? A hmai a huang. Pathian sunlawinak a nunnak ah a si. Bible ca siar rero, thlacam rero nain nunnak ah thleng danglammi, tuah ṭhami um lo timi nunnak cu kei ka hrangah cun minus, zero cu a la deuh ding, minus si ka hrangah. Pathian kan pawlnak ah Nehemiah cu Pathian a pawl ih Pathian hnenah thla a cam ih Pathian hnenah bomnak dil ih thla a cam tikah a tuah dingmi ziang a si, Pathian in ka liangpar i phurhtermi hi ziang mi si ti fiang zetin a thei deuh deuh, a thei deuh deuh, fiang deuh deuh in a thei a si. Pathian pawlkom tam deuh deuh, Pathian ih mizia theih deuh deuhnak si. Pathian ih kan sung ih thu in simmi, kan nun ih kan thlarau ih thu in simmi theih deuh deuh a si, fiang deuh deuh a si. Leilun ngainatnak khal a reh deuh deuh, a cem deuh deuh, a zur deuh deuh a si. Pathian kan pawlkom tam le Nehemiah cun a miphun pawl hrangah ziangmi ka tuah ding timi a nunnak ah a fiang deuh deuh a si. Thlaziat sung Pathian a pawlkom, Nehemiah cun ih cu personally in Pathian pawlkomtu a si. Pathian cungnung bik Pathian, huham cahnak thawi a khatmi Pathian tiah Pathian biatu le Pathian riantu a si. Pathian pawlkomtu a si. Rawl ul in mitthli tlak rori in thla 4 sung rori Pathian biatu, Pathian pawlkomtu a si. Ni 40 rawl ul tiin Facebook ah ni 40 kim lo in an thi. Jesuh Khrih te ni 40 rawl ul si ti, Jesuh Khrih hnakin Nehemiah hi rawl ul rei sawn lai. Thla 4 sung rori si. Rawl ul vun ti a si. Rawl ul in thla cam, thla 4 sung rori si. Rawl ni ko si, thla 4 sung rawl ei lo. Ti le rawl ei lo, Pathian hmaiah khukbil rori in Pathian pawlkom, Pathian biatu si. An pupa pawl ihsi dan an rak thlun lomi, dan an rak pahbalmi Moses hnen ih Pathian in dan a rak pekmi thlun lo, lung lo in, thlun duh lo in an rak um. Dan an buarmi pawl hmuahhmuah kha a ruat sal, Pathian hmaiah kan sual a si. Pathian hmaiah thil kan ti tual a si. Pathian kan daisan a si. Pathian dung kan tunsan a si, tiah sual phuannak khal an nei cih. Pathian hmai ih miding fel le miṭha vek tein din ol ding a si. Mi in Pathian an biak ih mi in Pathian an ren hnu hnu, thinlung tak tein, thinlung za tein Pathian an bia, Pathian an rian si. Dang kan sim si le an rilrawn le an tihal hman thei loin an miphun ngainatnak le a miphun ngainatnak le siat cuahcomi, cim cuahcomi a miphun duhdawtnak in tuar theinak khal a pek hai, pacan theinak khal a pek hai si. A pathumnak ah cun a thlacamnak, Pathian lak i a pum a pek awknak in a miphun pawl a duhdawt le a ngaihsak zia hi a lang si. Cang 5 ihsin cang 10nak tiang zongah kan hmu thei. Thlacam, Pathian hmaiah thlacam, mitthli tlak kan sim zo, a to kan sim zo, thinlung kekuai in kan sim zo, thlacamnak thawn timtuahnak a nei si. Thla 4 sung nasa takin Pathian hnenah timtuah awknak a nei. Judah peng i ummi, Judah khua i ummi, Jerusalem hauhruang a cimmi, meisa i urkang thluhmi, khuahluah lo i ummi caan ah kut bawm in le paih in to men thei a si lo ti a thei fiang aw. Leilung tlunah kan minungpi Pathian thei lo, Jesuh Khrih thei lotu, kumkhua hell meilipi i thleng ding thleng rerotu thei cing i na ngamte i hni rero, rawl ei phut tho rero thei lai ka thaw tak i. Ke, Nehemiah in ziangtin a ti, "Maw van i ummi Pathian, van i ummi Pathian," tiah a ti. Bulpak takin Pathian hminsannak, Pathian i bomnak rori kha Nehemiah in a zoh bikmi si, a thlir bikmi, a con bikmi si. Cun sual phuannak, Pathian hmai sual phuannak, dan an rak thlun lomi Jesuh, Pathian in cun ziangtin a ti, "Ka dan nan thlun ding, nan thlun lo asile nan ramah himdam tein nan um thei lo ding," ti thawn a bang aw. Dan thluntu pawl cu an ramah himdam tein an um ding, tiah a ti. An thlun lo asile himdam tein an um thei lo ding si. Judah mi pawl hrangah a hauhruangpi a cimmi cu an thlaphang ral pawl tu ziangtik lai caan khalah rung sim thei an si. Ral pawl in ziangtik lai caan khalah rung bal thei an si. Siat bal thei an si. Cu ruangah mangbang in an um, thlaphang in an um. Cumi dinhmun cu Nehemiah in a um thei lo. An zawn a ruat tuk. A zaang a fah ngai tuk. Ruangah ziangtin a ti, "Lord, here am I, send them," tiah a ti lo. "Send me," a ti. Kawhhran member, kawhhran Christian hrekkhat hmun tampi ah kan sum le pai kan thlah, kanmah feh paih loin mi kan aiawh ah kan thlah. Kanmah tuar paih loin kan aiawh ah mi kan thlah. A ṭha lo ka ti lamlam lo, a ṭha tukmi si. Asinain Nehemiah dinhmun ahcun, "Bawipa, annih pawl thlah hai aw, annih pawl thlah hai aw," timi thinlung le lo, "I thlah aw," timi thinlung thawn, "Keimah ka feh ding, keimah ka bok ding a si," timi thinlung thawn Nehemiah hi tuahtu a si. Mirang ṭawng kan sim si le cu volunteer, pacan cuh tak i bok suak ngamtu a si. Kan nunnak ah himi in ṭhawng a sami si. Hauhruangpi cim cuahco. Tuni ah kannih te tuni ah na nunnak ah, ka nunnak ah ziangmi ha cim, ziangmi ha tlaksammi, ziangmi ha in ningtitertu, ziangmi ha in thlaphangtertu, ziangmi ha kan nun in thlaringtertu kan check awk dah maw? Christian kan si cun maw? Pathian pawlkomtu kan si cun maw? Khuitawk dinhmun ah ka thleng, khuitawk dinhmun ah ka ding timi hi kan theih awk lo ṭul. Kan tlaksiat asilole kan tluksiat lai caan ah khuitawk ah kei hi ka ding ti hi kan theih awk lo. Pathian duh zawng in ka um maw um lo ti tla kan theih awk lo. Pathian lakah famkim tawk takin kan thei aw i, mi lakah tling tawk takin kan thei aw i, soisel ding um lo ah kan nei awk ṭheu i, cucu kan nun a tluksiat em em lai caan ah a si ṭheu. Pathian lakah famkim tawk in kan thei aw, mi lakah famkim tawk in kan thei ṭheu. Cumi cu ziang si, kan thinlung ah cu tundin lam si lo, ṭhiatbal ṭul lam mi si. Asinain kan nunnak ah thlaphannak, ningṭihnak, ṭihnak, kan harnak pawl hi ti toih rero si, kan ṭhannak ding hrangah a si. Nehemiah in mitthli khal kha Pathian in nehnak a phuansaknak ding hrangah Pathian in a cansak, thluasuah malsawm pek sak si. Baibal tlawng ah Pathian hnaṭuan ding hrang i timtuahtu pawl, Pathian hnaṭuan ding i timtuahtu pawl, harsatnak na tonmi hi Pathian in na parah tumtahnak a nei. Hi harsatnak, thinharnak, mitthli tlaknak tiang na tuar khal a si le, na nun a pitlinnak ding hrangah le na nun a ṭhanlennak ding hrangin ti toihtu vial a si. Na mitthli kha Pathian in ti ah hmang dingin na nun a ṭhanlen vivo theinak ding hrangah ti toihtu ah Pathian in a thluasuah mi si. Cuvekin tumtahnak nei in thlarau lo duhdawtnak, kawhhran duhdawtnak le a hlo cuahco mi, thi ding i an hruaimi pawl duhdawtnak le zawngawknak thinlung taktak thawn